Ma bi xêr de rê embazên, ma bi xêr şarê ma, şar û xas, şarê Zazon. Selam û kilam û hurmet kena şima rê. Yew bi yew ra zî selaman xwu erşawena. Şarê ma, ewro zî program partîyê ma Deza-Par ra şima rê maddê 13in û maddê 14in wonena. Yon zî maddê 30 û 40 wonena. Înşallah şima pê qeyil û razî bê. Merhaba kıymetli takipçilerim, merhaba saygıdeğer halkımız, halklarımız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün de partimiz Demokrasi Zamanı Partisi Deza-Par'ın parti programından size 13. ve 14. maddeyi izninizle okumak istiyorum. Parti programından madde 13. Parti, Avrupa Birliği ülkelerinde uygulanan yerinden yönetim anlayışını benimsiyor ve Türkiye'nin Avrupa yerel yönetimler şartına koyduğu çekinceleri kaldırmasını savunur. Etnik kökeni farklı olan halkların yoğun olarak yaşadığı il ve ilçelerde halk ile sağlıklı iletişim sağlamak için vali, kaymakam ve yardımcıları gibi üst düzey bürokratların bu etnik kökenden olanların dillerini bilenlerden atanmasını savunur. Madde 14. Parti, cinsiyetçi, erkek egemen toplum yapısını evrilerek eşitliğin pratiğe geçmesini, cinsiyet ayrımının olmaması gerektiğini savunur ve toplumun her katmanında ve iş hayatında karşı cins mobbingi insanlık suçu sayar. Saygılarla arz ediyorum.